À travers l'arrière-pays de Djibouti, en Somalie française, une famille transporte tous ses biens en quête d'un pâturage, de quelques feuilles, d'un peu d'eau, entre Éthiopie et mer Rouge. À l'étape, ces longues perches soutenant des nattes deviendront maisons. Tous les nomades qui sillonnent au nord de l'équateur les déserts de l'Afrique orientale ressemblent à cette famille. Danakil ou Issa, les tribus du pays sont belliqueuses de tempérament et musulmanes de religion. Elles reconnaissent, pour leurs droits coutumiers, l'autorité de petits sultans qui possèdent à peine quelques ânes, quelques chameaux et quelques femmes de plus que leurs inféodés. Aux déserts de sable succèdent les déserts de pierre encore plus redoutables. Ici, les maisons sont faites de cailloux et de branchages. Quantité de murets en pierre sèche protègent des hyènes et des chacals et surtout coupent le vent, un vent sec, poussiéreux, éternel, impitoyable. Les pierres de Somalie. On imagine que si des âmes s'accrochaient à la lune, ils ne vivraient pas autrement. Le dieu de l'islam règne et les voix du Caire se font entendre jusqu'ici. Jalouse de la présence française à Djibouti et de la présence anglaise à Aden, deux positions clés contrôlant l'accès sud du canal de Suez. La femme Issa est belle. L'homme est fier et courageux. La vie est simple. Et le fils sera heureux. Ces somptueuses amulettes écartant le mauvais œil. Vue de haut, la terre semble plus lunaire encore. Voici les plaines stériles du Grand et du Petit Bara, encerclées d'amoncellements basaltiques, et tout à coup, à plus de 150 mètres au-dessous du niveau de la mer, la fosse bleue, blanche et noire du lac Assal. Ces banquises tropicales sont faites de sel. Une fortune pour les populations qui en manquent. Les sauniers, les voici. Point noir dans la claire immensité. Une caravane, puis deux. Puis une autre encore.
tous acharnés à casser un sel dont l'âme a d'autant plus besoin qu'il a chaud et perd avec sa sueur celui de son organisme. Le sel est partout jusqu'à l'horizon. Il sertit l'eau et les rochers. Il n'est que de venir le chercher. La caravane est arrivée. Pour la nuit, des couvertures tendues entre les roues des jeeps nous permettront de résister jusqu'à l'aube au vent, toujours impitoyable, et ici, salé. C'est que dès l'aube, le travail des sauniers commence, même pour les enfants. La caravane ne saurait camper sur le lac plus de 2 à 3 jours. L'eau manquerait, les vivres aussi. Pas de femmes. Ce qu'il faut, c'est casser, ramasser, ensacher le plus de sel possible, le plus vite possible, afin de ne pas se laisser surprendre par les spectres de la soif. Lorsqu'ils auront vendu leur sel là-haut en Éthiopie, contre quelques vivres et un peu de bois, les caravaniers reviendront. Dans la montagne, grandes gazelles, dig-dig et phacochères abondent. Mais les caravaniers ne chassent pas. La côte de la mer Rouge est l'une des plus poissonneuses du monde, mais les caravaniers ne pêchent pas. Ils s'y refusent. Ils ne veulent être que des saulniers. Toute leur vie, hiver comme été, en été la nuit, à cause de la réverbération et de la chaleur, ils reviendront à la plage blanche, attirés, fascinés comme par un mirage. Cristaux étincelants de sel ou de gel. Regardez bien. Ici, c'est le lac Assal, dans l'arrière-pays de Djibouti, le lac et ses fleurs de sel. Là, à 20 000 km de la Somalie, l'Alaska et ses fleurs de neige. Comparaison visuelle tentée à votre attention pour la première fois. Du tropique au pôle, rapprochement inédit avec la vraie banquise, ces caravanes de caribous, eux aussi en quête de pâture, ces bœufs musqués, points noirs dans la neige, comme les chameaux sur le sel, et ces esquimaux, non moins pauvres au sein de leur toundra glacée que les caravaniers de Somalie, au cœur de leur désert brûlant. Retour au lac Assal. Le ramassage se termine. On charge les ânes et les chameaux qui hisseront leurs sacs précieux jusqu'en l'empire du roi des rois. Ils grimperont à travers des roches éboulées, guidés par le lit desséché des ouèdes, jusqu'à leur campement familial, établi près des sources d'eau douce et fraîche. Le chemin sera rude, aussi rude que leur travail.
Ils sont prêts. Mais ils chanteront en marchant. Ils chanteront pour ne point perdre courage. Ils chanteront heureux d'apporter leur butin à leurs femmes et à leurs jeunes fils, futurs sauniers comme eux. Ils partent. Ils sont partis. Depuis des siècles, les caravanes se suivent et se ressemblent, assoiffées et brûlantes, fanatiques et misérables, comme si elles avaient une fois pour toutes choisi ce mode de vivre et de mourir. Satellites aidants, civiliser la Lune sera peut-être moins difficile.